Чӑваш автономи облаҫне йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалланӑ ӗҫ-пуҫа Совет Федерацийӗн ертӳҫин пӗрремӗш ҫумӗ Николай Федоров та хутшӑнчӗ. Салам сӑмахӗсене вӑл тӗрлӗ организацие илсе ҫитерчӗ. Николай Васильевич Росгвардин регионти управленийӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗ. Ҫӗршыв Президенчӗ наци гвардийӗн ҫарӗсене туса хунипе мӑнаҫланатпӑр. Эсир Раҫҫей империйӗн саманинчех йӗркеленнӗ хӗҫ-пӑшаллӑ отрядсен йӑлисене малалла тӑсакансем, терӗ вӑл. Росгвардире сыхӑ тӑракансен яваплӑхӗ пысӑк, халӑх пурнӑҫӗн хӑрушсӑрлӑхне тивӗҫтересси, терроризмпа экстремизма хирӗҫ кӗрешесси, пӗлтерӗшлӗ объектсене сыхласси тата ытти те. Ҫак тӗллевсене пурнӑҫа кӗртме пысӑк тӳпе хывнӑшӑн Николай Федоров Росгвардин Чӑваш Енри управленийӗн пуҫлӑхне Алексей Ежеева Федераци Канашӗн председателӗн Тав хутне пачӗ. Ҫавӑн пекех Шалти ӗҫсен министерствин пайӗн пуҫлӑхӗ Александр Андреев та ҫак хисепе тивӗҫрӗ. Вице-спикер Чӑваш патшалӑх аграри университетӗнче те хӑнара пулчӗ. Ветеринари клиникин ӗҫӗпе кӑсӑкланчӗ. Ӑна вӗренӳ учрежденийӗ пӗлтӗр хута янӑ. Кунта специалистсем студентсене ӑсталӑхне туптама пулӑшаҫҫӗ. Эпир вӗсене ҫӗнӗ методикӑсем кӑтартатпӑр, мӗнле ӗҫлемеллисене вӗрентетпӗр. Ҫакӑн валли пирӗн УЗИ аппарачӗ пур, рентген аппарачӗ пур тата монитор давления, офтальмоскопсем, отоскопсем пур. Пирӗн студентсем питӗ савӑнса ӗҫлеҫҫӗ пирӗнпе юнашар. Аграри университечӗн ӗҫне Николай Федоров пысӑк хак пачӗ. Кунта туслӑ та пултаруллӑ, яланах ҫӗнни патне ӑнтӑлакан ушкӑн тӑрӑшнине палӑртрӗ. Профессиллӗ аслӑ пӗлӳ аталанӑвне тӗпе хывнӑшӑн, агропромышленноҫ комплексӗ валли ӑста специалистсем хатӗрленӗшӗн вӗренӳ учрежденине Федераци Канашӗн Хисеп грамотипе чысларӗ.